All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni in thuthak lakhawm simna leh L Kaithawn leh a lawmte apan pupa la ngaihna i nei ding uh. Tuin a masapen in L Kaithawn leh a lawmte apan Tulai Takin Lung Kituak Leng chih la i ngai ding uh. Tulai takin lung kituak leng, nisa leh khua, nun hong zol leng, nun hong zol leng. Nisa leh khua, nun hong zol leng, All India Radio Imphal, thuthak lakhawm a simtu Nembiakmawi Guite. Manipur ah a paita dakkal 24 sungin pasal kua leh numei nga, a gawmin mi 14 COVID-19 positive hia muh thakin om. Amaute district tuamtuam, Imphal West apan khat, Kamjong apan khat leh Thoubal apan mi 12 hi ua, amaute COVID care facility a etkol hi uhi. RIMS a technician khat telin mi 10 te travel history neilou hi ua, a dang teng ahihleh state dang apan a hong kikte hi uhi. A paita dakkal 24 sung mahin mi 85, CCC Meitram Imphal West apan mi 25, RD Wing Lamphel apan 10, Kamjong apan nga, Senapati apan kua, Ukhrul apan 35 leh COVID care facility JNIMS apan khatte RT-PCR test tungtawn a damsiang chih theihkhiak ahih toh kitonin pawtsak hita uhi. Tuin state ah positive case 1925 om a, active case 605 leh a damsuah mi 1320 omta a, recovery rate percent 68.57 tungta. Noney, Pherzawl leh Tengnoupal district te ah recovery rate percent 100 tungta. Assam ah zanin Guwahati apan case 448 telin COVID-19 positive case 1093 muh thakin om a, state ah natna ziaka si mi khat om beh. Health Minister Himanta Biswa Sarma in state a damdawi inn tuamtuam leh COVID care center te ah coronavirus hivei kienkol mi 7936 om lel ahihdan gen. Zana mi 1072 damsianga pawtsak ahih toh kitonin, damsianga pawtzah mi 17095 phata. Dispur constituency apan BJP MLA Atul Bora leng zanin COVID-19 positive hia muh thakin om. Tuni tanin Assam state ah COVID-19 ziaka si mi 58 omta. Sikkim sorkar in tu kha ni 27 zinglam dak 6 tan a state sung pumpi lockdown puang. Tua hun sungin sorkar office, dawr leh factory teng khak hi ding hi. Lockdown hun sungin mipi kiveituah leh mipi kipunkhawmna vaite banah passenger pua garite kham hi ding a, himahleh niteng vanzat poimoh pua garite tai phal hi ding banah nek leh tak zuakna dawrte leng hon phal hi ding hi. MGNREGA, Agriculture, Horticulture leh Animal Husbandry nasepnate leng social distancing zui kawma sep phal hi ding hi. Sikkim ah zana COVID-19 positive case 35 muh thak ahih toh kitonin state ah positive case 318 om ta. Arunachal Pradesh ah coronavirus case a pun zel toh kitonin state sorkar in Itanagar Capital Complex ah lockdown August ni 3 tanin hihsau. Meghalaya sorkar in a state ah rapid antigen test bawl theih zah hihpung dingin ngen. Health Minister AL Hek in hiai toh kisai sorkar in review meeting neih hun ah genkhawm uh ahihdan gen a, sorkar in a poimoh zah sutuah thei dinga testing kit pungsak ding ahihdan gen hi. Meghalaya ah zanin COVID-19 positive case 19 muh thak hi a, state ah active case 413, a damsuah mi 52 leh natna ziaka si mi li om ta. Union Minister Jitendra Singh in zana video conference tungtawna Mizoram a Mega Food Park honna a neihna hun ah Prime Minister Narendra Modi in a paita kum 6 apan malsuah bial poimoh ngaihpena nei ahihdan leh a paita kum 2014 Modi sorkar in vaihawmna hon lak nung sawtlou in Prime Minister in malsuah bial bial dangte toh dinmun kikim a a om theihna dinga naktaka panla ding ahihdan a gen thu taklang. Zoram Mega Food Park honna hun ah Union Minister in hiai tungtawna lou bawl mite'n hamphatna ngah ding uh ahi chi. Tuni a dinga thuthak lakkhawm i simkhiak theih uh hiai teng ahi. COVID-19 douna a frontline worker te nasep panpih inla, pahtawi dan siamin thuzuau thehzaktu in pang ken. Thubelhchian dawl leh thudik na theihna dingin Ministry of Health and Family Welfare website a panla zel inla, COVID-19 thehzaktu in kuamah ngoh ken. COVID-19 vei dam kikte ten bawl mai louin, thuhoih leh maban lametna toh hanthawn zaw in. Hiai natna vei kha leh quarantine a om khate min, hihna, veng minte pholak ding ahi kei. Thusuahtu, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. All India Radio Imphal Sangai Channel FM 103.5 megahertz ah live in YouTube channel leh News on AIR app ah ngaihkhiak theih hita. India kia hilouin Myanmar, Bangladesh, USA, Israel, Germany, Russia, Indonesia, UAE, Saudi Arabia leh Nepal te ah ngaihphak in om. Manipuri, Hindi, English leh dialect program te Sangai Channel tungtawn a ngaih theih hita. Kangla Channel leng News on AIR app tungtawn in ngaih theih ding, YouTube channel ana like a subscribe theih ahi. Tuin a ban ah L Kaithawn leh a lawmte apan Pupa la a banban in i ngai ding uh. Ka pham zong a. dam ei a sa lai a. Kum sawt ta e, vei den ni aw, vei den ni aw e. A simtu pa bang a om te, tung chiang bang ban, bang ko tuar nuam a. Kum sawt nawn maw, zil den ding aw, zil den ding aw e. Sian mang tung chiang, tuang om tung le, a simtu nau bang a sang lou ten. Veng kan vei a sa lai a, kum sawt ta e, vei den ding aw, vei den ding aw e. A simtu pa bang a om te, tung chiang bang ban, bang ko tuar nuam a. Kum sawt nawn maw, zil den ding aw, zil den ding aw e. Sian mang tung chiang, tuang om tung le, a simtu nau bang a sang lou ten. Veng kan vei a sa lai a, kum sawt ta e, vei den ding aw, vei den ding aw e. A simtu pa bang a om te, tung chiang bang ban, bang ko tuar nuam a. Kum sawt nawn maw, zil den ding aw, zil den ding aw e. Sian mang tung chiang, tuang tung le, a simtu nau bang a sang lou ten. Veng kan vei a sa lai a, kum sawt ta e, vei den ding aw, vei den ding aw e. A simtu pa bang a om te, tung chiang bang ban, bang ko tuar nuam a. Kum sawt nawn maw, zil den ding aw, zil den ding aw e. Ngam che dong, tui bang gawm nai, mang siam sil, sau ni ma, oi. Suni tum kuan zai chin su sia, ya ni sang lung lok sa ke. Ngam te to, tui lam kom vai, mang siam sil, sau ni ma, oi. Suni tum kuan zai chin su sia, ya ni sang lung lok sa ke. Tuni a ding a L Kaithawn leh a lawmte apan Pupa la i ngaih theih uh hiai teng ahi ta. All India Radio Imphal, zingchiang in thuthak lakkhawm simna G Lalpi apan la tuah leh ngaihna banah na awng puanna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 minute 40 gin toh kiton in i hun uh a bei ta. Mun chih a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.